Romans chapter 3 verse 10 to 12 enaka puri ase. It is written, "No one is right with God, no one at all." Verse 11, "No one understands, no one trusts in God." 12 te koi ase, "All of them have turned away, they have all become worthless. No one does anything good, no one at all," koi kena ase. Etu prithibi te ama khan kon bi Isor nishina toh nai. Etu prithibi te thaka manu khan sob perfect nathake. Ama khan dunia te thaki ase, gao mongso te ase. Ama khan laga bhabana bhal kurile bi, ama khan Isor monjur nathaka rasta te ama khan berai kena thake. Etu pra Bible te etu Paul pra koi kena ase, ama khan sob hunise, aru apni khan bi nijor laga Bible loi kena puribi. Sob manu pra sin kurise koi kena ase. Na, bia kam sob manu kure. Kun bi holy nai koi kena ase. Hello viewers, sabse poila sabke Jisu morom salam pohonchai di ase. Ami akha ase, sob manu bi bhal thakibo. Nohole kunuba bimar dukh sukh te thakise hoile, ami pratna pra yad kuri ase koina etu bi viewers khan ke first te janai di ase. Aji apni khan thumbnail te dikha nishina Mister Big L tai logo ki happen kuri kena aise, nohole tai ajikali ki laga content ani ase, etu la opor te, aro tai ki comments dia khan ki bia bhal dia khan karne ekta duita kotha kobole ami etu video te ahi ase. Ami tai laga gogoi bi nohoi, aro jat ekta bi nohoi, hoile bi as a Christian morom hoi jaise. Dunia te manu kun bi galti nokuribo enaka nai de. Isor nishina perfect kun bi nathakibo. Etu dunia te manu galti kuribo aro manu hi change kuribo. Manu bhal manu bi galti kuri kena thake. Bia manu bi bishi bia kuri kena change bi thake. To aji ami viewers khan ke kobole mon ja to, Mister Big L tai laga YouTube channel sa manu khan janibo. Aro tai ki, tai ajikali video ana sob te comments bia, bia, bia likha manu bishi ase de. Etu itya tu stop kuribi yate. Yate khatam kuri dibi. Tai laga kisa ki bia happen kurise, etu ekbar pahori jabi. Aro tai bar bar koi ase tai. Tai ke ekbar chance dibi. Tai bi bhal kam kuribo. Hodai tai laga video te koi ase to. Nabuji ama khan. Hoile bi tai kiman request kurile bi ama khan comments to ekdam petrol pump, nohole ukra, pakala, sorom nai, churu manu. Aya, kokoi bhai sati khan, apni ek din nohole ek din te apni bi kiba temptation ekta te giri kena, apni laga life te etu happen same tai ki kura hua nishina hoise koile, manu pra apni ki enaka koile apni ki bhabibo na? Manu ase to. Tai bi temptation ekta te gira pra ase to. Etu pra tai pra koi ase, ami bhal kam kuribo, ami ke support kuribi koi ase. Aibi, ama khan eki logo tai ke bi bhal kam kuribi de, encourage kuribo lage. Comments te bi apni enaka itya to nathakibi de, itya to change kuribi de, na, kunuba to enaka likhi ase, ami bishi khushi pai ase. Hoile bi kunuba to hodai tai ke comments to saise koile to, churu manu, churu manu, hodai, aro next plan ki ase, next te ki hobo, etu hodai koi thake. Apni laga bacha, nohole apni laga bhai, dada, nohole apni laga baba, etu nishina situation te log kuri kena bahar te berai time te apni ke bi nohole Apni laga khandan ke koise koile, apni para bi ki kobo? Na? Olta manu toh biya kuri di ase o amakhan. Christian manu ase koile toh na, amakhan forgive kuribi. Aro forget kuribi kobi. Pauri jabi. Itya toh temptation te nagiribi de, bhal kam kuribi, enaka push kuri kena age te loi jai dile kiman bi bhal hobo. Amakhan Christian manu khan hi likhi ase toh etu. Biya comments likha toh. Isor para amakhan ke biya kotha kobole tai para wisdom dia nai de. Biya likhibole amakhan ke tai para likhibi enaka toh nakoi de. Kun kun biya kotha likhi ase, etu bi apni bi ekbar bhabana kuri sabi. Isor jana manu khan para toh manu ke nije look down nakuribo lage. Manu galti kurile bi manu ekbar toh galti kuribole ase toh, maaf kuri dibo lage. Second, third, fourth happen kura nai toh. Hoile bi ekbar galti kurise. Aji para ami humble request kuri ase. Sob manu tai ki past life te ki happen kurise, etu pauri jai kena tai ki bhal kam kuribole koshish kuri ase. Amakhan sob push kuri kena bhal kam kuri dibole kuribo. Aro tai bi manu ase toh. Itya toh ki jane, tai Isor ki relationship ekdam apni moi para bi bhal rakhi kena thakibo de. Mon toh kun para bi najane toh. Etu para ami request kuri ase sob ke, aji para etu laga kisa, etu laga comments sob khatam kuri dibi. Aro tai bhal kam kura te amakhan sob manu na tension na di kena amakhan tai ke modot kurile bhal ase koi kena etu bi janai di ase. Aro Mister Bigel, apni ke bi ekta kotha kobole mon ase. Manu etu nishina dunia te kun bi 100 te 100 para apni ke bhal ase ko nakobo de. Ami bi bhal kam kurile bi kun para bi bhal ase sob para bi toh nakoi de. Ami iman bhal kam kurile bi kunuba toh ami ke suku jula bi thake. Bhal kam kurile bi tate bi biya ase koa manu 50 toh thake. Etu para Mister Bigel, apni mon dangor kuribi. Aro apni bi ekta challenge loi kena, temptation te nagiri kena, itya toh bhal kam kuri kena, dunia manu khan ke dikhai dibole apni namura tak itya toh Isor ke relationship rakhi kena, Isor ke hat apni laga mon, apni laga bhabna sob di kena, ki bhal kam kuri ase, etu narukhi kena apni bi kuribi koi kena ami etu video te sob ke message ekta pahunchai di ase. God bless all.